Sebelumnya ucapin dulu bang, kalau kedatangan ayah beserta ame rombongan nggak berkenan di hati abang dan saudara-saudara yang punya encang punya babe. Terus? Ayah sebelumnya ucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua yang pamit keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksud abang? Bang, ayah datang beserta ame rombongan, tolong dihormati, tolong diterima dengan senang hati. Oh, jadi yang lu maksud jauh-jauh datang kemari udah berniat jauh-jauh hari? Udah jauh-jauh hari bang. Lu bilangin sama tuan muda lu, kalau emang itu jalan bebatuan ada baiknya ini hari, ini pagi abang kudu naik perahu berkayu papan. Walaupun abang ngomong bahwasanya abang datang kemari ada maksud tujuan. Waduh, lepas bang. Ini juragan saya kepengen tahu maksud tujuannya urusan apa. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya pasti ada matahari. Maksudnya? Bang, ayo datanglah dalam perempuan yang di dalam. Nggak mungkin bang. Bang Asmi ayam keren kemarin. Lancar banget. Bang Asmi, udah lantaran. Lantaran siapa lu? Lantaran ya? Lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Bukan lantaran nenek lu. Lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Iya. Bang, di sini perempuan ada banyak. Takutnya salah orang, itu perempuan siapa namanya? Oh bang, jangan tek-tek. Merinding. Riz, Rista, Bisa. Rita, Rita. Lu salah dong. Lu sama orang gimana nih? Risa, Risa. Risa. Ya. Bang, di sini namanya Risa ada dua. Bini gua Risa juga no. No di belakang lo tukang es Risa juga. Risa yang jelas juragan bang. Bintinya binti siapa gua tanya? Lu ngomongin nanya kok aku kapan itu ya? Ini yang jelas takutnya salah orang. Binti bapak, gua lupa lagi tadi. Karyadi. Oh, yang jelas itu anak juragan gua. Ya. Lu bilangnya nama juragan lu. Ah. Bang, lu kagak salah ke pasar Jumat beli bari tapi saya rusak daun pintunya. Maksud lo? Lu kagak salah belum haji datang kemarin tapi saya itu perempuan udah gua yang punya. Balik. Bang, yang punya nih. Kata tanggung, Kalau dah. aja doang. Terusin kagak nih. Terusin kagak. Terusin. Bang, kalau kata juragan itu belum terusin. Ya terus? Bang, terucuk kuburan sini kuburan Islam bang. Bang Asmi yang ngaji. Lanjut. Biar kata perempuan gua udah dong punya. Tetap bagaimana juga Bang Asmi bakal jadi. Lantaran Minggir, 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 minggir. Buset lu. Nunggu minggir kagak? Ini urusan gua, udah centeng gua. Ini aja jangan pakai lama-lama. Waktunya mepet. Maksud lu apa? Penghulu datang penghulu. Nah, api nih Bang Rian gini. Buset, naik. Oh, patutnya. Kalau abang udah niat ngomong kayak begitu, sampai mana juga bakal naik turun. Begitu. Bintang sawan-awan, air ini 1001, Bang. Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa. Deh, dan time juragan air itu bakal lawan satu persatu. Menang ada si jago merah. Bang, nih lu bilangin nih orang kagak ngerti. Bang! Buset, tahu lu, bego lu, goblok lu. Orang gitu, Bang. Orang teriak udah kenceng. Bang, Bang, lampu hijau ditusuk pelatih, lihat perahu lurus jalannya. Maksud lu? Eh, udah banyak jago gue bikin mati. Nih lu lihat jurus pukulan nih. Coba. Buset, Bang. Cukup, Bang. Kalau pada nyontek. Lu kata udah bego. Gimana? Tenang, juragan gue centeng gue punya. Bang, beli bang, PKWM tolong dimampir kepada Semarang. Belum melakukan yang Betawi kasih itu juga punya permainan. Buktiin. Cukup, jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Lu pakai apa sih lagi? Jangan ngobrol bayaran. Bayaran gocap lo, banyak minyak goreng kan gini. Tenang lu, juragan lu nggak ada ngantung duit. Oh, menyawer. Kagak menyambi. Bagaimana urusannya? Eh, jadi centeng lu ada merah lu jadi gimana jadi gua? Eh, jomblo, maju. Bicara ngomong jomblo ya. Eh, 3 kali pacaran lu kalah mulu. Jangan ngomong-ngomong Oh, iya. Ya, lu biru pucet banget. Kenapa? Tantang juga Bang Asmi duduk di pelaminan. Hah? Lu mau bikin juragan lu di atas persalinan? Pelaminan, kira Bang Asmi ngomong. Oh iya, dia selalu punya juragan di atas pelaminan. Pelaminan gua hancurin, gua buka aja yang bawah. Buset. Main bola, dia gawang. Lanjutin jangan. Gua pindahin ke Habang. Tambahin gulung. Buset. Gua pindahin ke Upin. Ubin gua hancurin. Pindahin ke kamar. Lu kuliah, tenang, lu. Sampai yang itu. Wah! Jalan-jalan ke Sudibara. Naik besok ini disakin mari. Nyari baju lu boleh, baju jawara. Ya semalam gue liat pakai rok nikah mana Ji? Ah, tahu dulu katanya angkat tahu sekarang banyak kewajiban. Tahu aja orang pada deket-deket, tambahin godaannya cacingan. Begini. Ya, Bang! Yang kontun berarti di lapang. Tangan turun kaki lupa. Dari ngomong di batu depan punya asal ngejeplak. Sebuah leher apa? Bang, nih hari-hari minggu banyak orang pergi liburan. Jangan coba-coba ada bisa lo ganggu, ntar gue bebesin di dalam comberan. Bang, jangan tahan berame, emang bener sampai bang Iwan Fals. Jangan takut ame sendadu, sendadu sejak itu ngeblak. Terus? Nyari gua aja mau bayar internet sama bang lagi. Lanjutin aja, juragan kita lagi pada kantong. Mau nyawer. Enggak, garuk. Bego, kalau yang nggak apa, lumayan. Bang Asmi gue yang kawin, gue yang suruh berantem. Kalau nyari lagi dulu ya jangan. Bang, kampung lu pada expired. Saya balik. Cita di sini pada apa lu? Balik. Lah balik bagaimana urusan? Bagaimana mau balik? Di kampung lu banyak orang goblok. Buset. Lu kalau tampar pelan-pelan dong. Ya kan gua mau tanya sama lu, baik balik itu beneran Beneran. Apa lu keras? Buat apa lu? Balik. Kagak mau ada. Lu kagak mau balik. Kagak. Lu masih rantangin gua lu. Masih rantang. Nantangin PA. Nantangin. Udah apa lu nyam? Balik. Kagak. Ya terus maunya gimana? Dia masih berdiri juragan gua. Oh begitu bang, berita sungguhnya hitam dipasang buat penerang ini hari kita berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Buktiin, guys. Eh, lo berantem aja, giliran saweran biar gua. Kali aja 20-an. Ayo, Pegangan. pegangin PA. Gimana? Pasang muka lu. Oh, Kalau gua lagi berhenti dari kafir, lu ganti kata ojek. kuda-kuda. Eh, gua mau tanya sama lu udah kaki berapa? Empat, Coba. empat. Buset. Dobel nih, biar kocak nih. Ini ngomong pengen bocah pengen. Ayo dah. Ambil lo. Tangan lu bau PA. Pasang lu. Bego. Mata gua kecolok. Goblok lu. Banyak aja mata kecolok. Bener lu. Lagi ayo. Gua kata apa lu? Eh, jangan-jangan. Ntar sore ulang tahun, Ki. Ntar sore ulang tahun. Bini gua lagi ambil Abel. Buset. Bini gua lagi ambil anak gua PA. Lu matiin lu mati goblok. Buat apa kami? Hah? Apa ini juragan gua? Bang masih ada syarat gua bang, syarat gua yang syarat akhirat. Tanya apaan? Apaan bang, satu dua bang? Kudu bisa mengaji bang. Tadi kan syaratnya syarat kudu bisa main berantem kan syarat gua kudu bisa mengaji. Bang, jangan salah. Juragan gua dari buduk maghrib atau buduk subuh baru pulang. Oh, dia belajar ngaji. Kagak. Terus Kagak. Pokoknya marbot. Dalam. Bang, tunggu ketang jadi uli, uli ini kudu ditakai. terus Bertahun-tahun juragan gue. Abang lagi sini abang anu bawain bang. Lalu jauh ngajar. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. لقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمشر الأخلاق بمكتبة بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكان أخلاق شفقا ليسعوا بالمؤمنين خلما ورقا. اللهم صل وسلم. Asyraf salat wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammad raufur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Ah, gimana kiranya itu, Bang? Ane pemerintah bangga bukan seorang bangga pok ini di alam alam. Ane bangga bukan seorang bangga emang ini saya alam alam. Sebelumnya yang ucapin beserta rombongan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluarga boleh di kiri kanan ya. Keluarga di kiri kanan. Aja. Belum nikahnya ini. Saya kawinkan kepadamu anak saya yang bernama Risa Aryani binti Sekaryati dengan mas kawin berupa emas 13 gram dan uang tunai sebesar Rp1.332.230. Saya terima nikah dan kawinnya Risa Aryani binti Bapak Sikaryadi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.